Asli sepatu. Tidak mau. Ada harinya disuruh bos. 100.000, 100.000. Ini saja. Berapa itu harganya? Apa? Apa? Ai, susahna itu, Ji. Ini paling dekat di sini. Kita akan beli lagi. Ya. Aktif lokasimu. Aktif. Aktif kan dia? Iya. Masing-masing anu, koleksimu. Iya. Sudah kau cari? Apa itu kau pakai itu? Oppo bisa. Itu coba. Iya.